Ti'n gwybod be? Be? Sa'n siŵr sut bod nhw'n bosib, achos fi'n byw yn yr USA nawr. Fel ma da ni am fod, ie. O, sbiwch yna fi, dwi'n byw yn y lle mwy hiliol yn y byd, o'n i bai am South Africa ac Australia a Gwynedd. Os ti'n sôn am hiliaeth, mae Dishonored 2 yn lle da iawn i gychwyn. Bach o social tensions. Os, mae yna frenhines Madrian sy'n rhedeg o wlad efo iron grip, a mae ganddo hi superpowers really cool. Daf? Ie? Yeah. Dwi'n meddwl bod chdi'n deall sut mae hiliaeth yn gweithio. Wel, mae Dishonored 2 yn adeiladu ar Dishonored 1 ta waith. Eto fydd chi'n gallu chwarae fel corfo o tano meg rhyw fath o ninja arallfydol. Ond tro yma, mae dewis ganddo chi chwarae fel i ferch, Emily. Emily yw'r frenhines nes i newid grybwyll. Hi yw'r ferch gath ei kidnapio'r gêm cynta. Ac mae'n derbyn superpowers fel i thad mabwysiadol corfo. Os yna rhyw fath o buffet superpowers yn y byd ma, neu be? Swn i'n dewis gallu deall a siarad unrhyw iaith, tiwa, to impress the babes. Chicken drumsticks i fi efo caws a salad. Buffet superpowers, di hwn. Ie, wel nes i cychwyn meddwl am chicken, so... Wel, dwi'n ama fydd y gallu controlio meddwl pobl, tasgu fyny walia a troi mewn i ysbryd, dipyn bach mwy hwyl i pobl na egg sandwich. Pam egg? Egg! A banana, mae rhai pobl yn bita banana sandwiches! Madness. Ie, yeah, union! Chdi, Daf. Dim y sandwich. Oh.